A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix, dongh haaix nyungc mienh mbuo maiv haih caux ninh mbuo lauh. Mbuo mienh naaic maaih ziex nzangh ziex yiemc mienh, maaih ziex setv mienh. Maaih deix haaix zanc caux yaac nzaaih, haaix zanc caux ninh mbuo yaac maaih mueix. Maaih deix mienh caux nzunc i nzunc liuz haiz taux nqorngv-baengh, haiz mv oix gorngv taux, mv oix mingh nitv fatv, yaac mv oix caux ninh mbuo jiu tong. Naaiv se benx mbuo mienh hnamv taux nyei jauv, fai mbuo mienh zuqc buangh nyei jauv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux wuov deix jauv orqc. Ih zanc nor mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, guai yaac guai mv taux dorngx, hngongx yaac hngongx mv taux ndoqv. Bun cing gorngv haaix jangx yietc guai maiv hngongx nyei mienh aqv. Yietc guai maiv hngongx nyei mienh se za'gengh gorngv ninh hngongx nzengc yaac mv zeiz, nyungc baav ninh yaac hiuv nyei guai nyei. Za'gengh gorngv ninh guai nyei yaac mv zeiz, nyungc baav zoux daaih yaac mv zeiz jauv, gorngv daaih nyei waac yaac mv zeiz waac. Naaiv mbuo mienh gorngv yietc guai mv hngongx fai guai yaac guai mv taux dorngx, hngongx yaac hngongx mv taux ndoqv orqc. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Loz-hnoi Iu-Mienh maiv zuqc leih doic, mbuo lomh nzoih juangc yiem njiec naaiv Zong Guoqv. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo maaih jiu tong nauv nyitv doic, juangc ceng hnangv zoux aengx juangc guaax douc. Njien-youh maiv gunv mbuo yiem mbong zaangc, zoux liangx zoux ndeic dauh dauh maaih gauh nyaanh. Houh seng sieqv dorn yangh nauv nyitv gauh baaux nzung eix, gengh njien-youh orn-lorqc yaac gengh a'hneiv. Weic laaix ziux dingc luonx faanv zuqc leiz, Iu-Mienh ceix nzaanx bun nqoi mingh ziex deix. Maaih deix lorz njiec yiem ziex guoqv deic-bung, muoz-doic cien-ceqv ceix nzaanx ziex bung. Ziex doic maaih buangh mienh mutv hnyouv mutv, mv baac laengz zingh yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi dorh mbuo nzuonx daaih buangh yiem naaiv, muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? Muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? gengh nzauh haic. Maiv hiuv haaix hnoi mbuo cingx aengx duqv buangh. Maiv gunv gaeqv lungh koiv, ndongc haaix gox ndongc haaix jangx, oix zuqc liouh hnyouv guaav lorz cien lorz ceix. Weic laaix Ziouv dingc lunx faan zuqc leiz, Iu-Mienh ziex nzaanx bun nqoi mingh ziex deix. Maaih deix lorz njiec yiem ziex guoqv deic-bung, muoz-doic cien-ceqv ceix nzaanx ziex bung. Ziex doic maaih buangh mienh muoz hnyouv mungv, mv baac laengz zingh yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi dorh mbuo nzuonx daaih buangh yiem naaiv, muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? Muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? Weic laaix Ziouv dingc lunx faan zuqc leiz, Iu-Mienh ziex nzaanx bun nqoi mingh ziex deix. Maaih deix lorz njiec yiem ziex guoqv deic-bung, muoz-doic cien-ceqv ceix nzaanx ziex bung. Muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux nyungc baav mienh se zoux bun mbuo maiv haih yietc liuz zoux doic. Nyungc baav mienh zoux bun mbuo mv haih yietc liuz caux ninh mbuo maaih mueiz, mv haih yietc liuz nzaaih. Mbuo mienh gorngv nzaaih dangh hnangv, ziang naaic zaamv mi'aqv. Liuz mbuo lomh nzoih tengx jienv muangx liuz mangc gaax, mangc gaax mbuo ganh se dongh haaix nyungc mienh. Liuz aengx mangc gaax, mbuo zuqc hnangv haaix nor goiv mbuo ganh weic mbuo haih caux mienh camv juangc jienv yiem. Weic zuqc mbuo mienh yiem laangz, mbuo yaac zuqc maaih juangc laangz nyei doic. Yiem zoux gong nyei dorngx, mbuo yaac zuqc maaih zoux gong nyei doic. Yiem mbuo mingh haaix ndau yaac baac, mbuo oix zuqc maaih mbuo nyei doic, mbuo cingx daaih yiem duqv jorm. Mbuo gorngv taux mbuo mienh naaic se gorngv mbuo zoux sic kungx douh mbuo ganh duqv longx. Mbuo oix mienh muangx mbuo, oix mienh ei mbuo, mv baac mbuo mv kangv muangx mienh. Mbuo mienh gorngv eix hlo. Se gorngv eix hlo jiex ndaangc, dongh naaiv nyungc mienh naaiv, haaix dauh daaih caux mbuo nziaauc yaac nziaauc duqv kouv. Haaix dauh daaih lorz deix mbuo yaac gamh nziex jienv daaih. Mv maaih haaix nyungc sic dongh wuov za'gengh oix zuqc daaih nor, ninh mbuo zungv maiv daaih aqv. Haih simv duqv nqoi fai simv duqv pien nor, ninh mbuo oix simv nqoi, oix simv pien mingh, maiv oix daaih taux fatv mbuo. Naaiv se benx mbuo kungx douh mbuo ganh hnangv, mbuo mv mangc mienh, mv muangx mienh, eix hlo jiex ndaangc. Aengx maaih yietc nyungc se haaix jangx, caux haaix dauh yaac baac mbuo maaih diuc hnyouv se haaix jangx kungx oix mauv taux mbuo ganh nyei jauv. Caux mbuo nyei a'nziaauc doic nziaauc, caux mbuo nyei a'nziaauc doic buic gong, caux mbuo nyei a'nziaauc doic mingh haaix ndau maaiz ga'naaiv, gaeqv ga'naaiv, gaeqv lai, gaeqv biouv, zoux haaix nyungc yaac baac, yie oix mauv mienh nyei ga'naaiv, yie oix mauv mienh nyei qaqv, yie oix mauv mienh nyei ziangh hoc, mv baac yie ganh nyei naaic yie njapv jienv, yie ganh nyei naaic yie nanv jienv, za'gengh mv bungx guangc aqv. Nyungc-nyungc zoux daaih weic yie ganh duqv gauh camv, yie ganh duqv gauh longx, duqv gauh yaauc. Zoux haaix nyungc yaac baac, da'faanh zoux daaih bun mienh kuei deix nor mbuo haiz a'hneiv haic aqv. Haaix jangx mbuo gauh guai, mbuo gauh duqv leih, mienh ndortv buonv mi'aqv. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv, mienh maiv oix caux mbuo. Dongh a'jang mbuo gorngv ndaangc wuov se kungx douh ganh hnangv, mv muangx mienh, mv nyungc yaac maiv mienh oix caux. Se dongh wuov zoux haaix nyungc yaac baac kungx mauv. Dongh zinh ndaangc yie mbuox meih mbuo orqc, maaih deix a'nziaauc doic, mbuo buic gong nyei ziangh hoc, Gan mbuo mingh nor ninh mbuo lorz jauv da'eix ngaih. Aav dangh gorngv ninh mbuo bungx njiec, dangh gorngv ninh mbuo ga'sie mun, dangh gorngv la'fapv bieqc ninh mbuo nyei m'zing, aav dangh gorngv ninh mbuo naaiv benx haaix nyungc wuov naaiv mun, naaiv mun, wuov mun. Da'faanh mingh ninh mbuo nyei nor, ninh mbuo liemh waac mv gorngv aqv. Mbuo naaic haaix nyungc ninh mbuo zungv mv dau. Ninh mbuo za'gengh juotc juotc ndoqc ndoqv nyei zoux jienv ninh mbuo nyei gong mingh. Taux lungh aanx ninh mbuo yaac siemv duqv dingh. Hitv deix mba'hnoi muotv aqv, ninh mbuo yaac siemv duqv nzuonx. Aav dangh jun dangh mv aax, aav dangh jun dangh mv zungh, dangh wuonc dangh norm dorngx yuonh mingh. Maaiz ga'naaiv haaix nyungc yaac baac, da'faanh oix zuqc cuotv nyaanh, ninh sekv-sekv nyei. Da'faanh duqv mienh nyei baeqc ga'naaiv nor ninh a'hneiv. Da'faanh ninh oix zuqc ndortv norm nor ninh za'gengh hnyouv maiv nqaai. Dongh nyungc mienh naaiv mbuo caux duqv nzaaih nyei fai? Caux duqv haiz jorm nyei fai? Caux mienh kungx hnamv taux mauv ganh nyei jauv. Aengx maaih yietc nyungc dongh mienh maiv haih caux mbuo yietc liuz nyei benx doic se ninh maaih maiv ziepc zuoqv nyei hnyouv, hnyouv maiv zaqc, hnyouv maiv zingx. Dongh naaiv nyungc a'nziaauc doic naaiv, juangc jienv yiem mv baac ninh daaih bingx jienv nyungc baav ga'naaiv naaic ninh bingx jienv meih, bingx jienv nzepv cuotv daaih fai bingx jienv zorqv daaih. Naaiv yaac zoux bun a'nziaauc doic ziex dauh jiez gorn nyei ziangh hoc ninh mv hiuv, mv baac lauh deix nor ninh ziouc hiuv aqv gorngv meih hnyouv maiv zaqc, hnyouv maiv zingx nyei mienh. Se gorngv dongh nyungc mienh ninh mbuo manc-manc ciex, manc-manc leih, manc-manc saa liuz dieh hnoi ninh mbuo namx namx jienv mingh liuz ninh mbuo ziouc mv caux meih aqv. Se gorngv mbuo benx nyungc mienh, mbuo yaac aqc duqv lorz doic. Se gorngv mbuo buangh zuqc naaiv nyungc doic, mbuo yaac mv oix caux ninh mbuo. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh aqv, mbuo ganh zaah mbuo ganh duqv. Aengx maaih yietc nyungc dongh mienh maiv oix caux mbuo se mbuo daanc dunx nzuih cuotv, hnamv cuotv haaix nyungc oix gorngv ziouc la'guaih gorngv. Yie buatc haaix nyungc nzuih ziouc siepv gau, liemh zeih ziouc gorngv mingh mi'aqv. Mv baac gengh zien naaic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo oix zuqc gaanv jienv muangx, muangx liuz hnamv, nqa'haav laai cingx daaih gorngv. Mv baac ih zanc mbuo mienh hec duqv zoux nyei se haaix nyungc? Gaanv jienv gorngv, siepv gorngv fiungc aqv. Oix gorngv haaix nyungc ziouc gorngv, mbuo mv mangc mienh, la'guaih gorngv jienv mingh, mbuo yaac mv hnamv, mv corngh. Joux baav waac maiv horpc zuqc gorngv mbuo yaac gorngv. Mbuo seix jangx mangc gaax, nzunc baav mbuo gorngv waac siepv mingh. Gorngv liuz mbuo haiz hnamv taux joux waac haiz hnyouv mv benx yiem. Se gorngv haih zorqv duqv nzuonx nor, mbuo haiz oix zorqv nzuonx daaih, mv baac mbuo zorqv mv nzuonx nzengc nyei saah. Fai dauh baav mienh mbuo yaac mv hiuv gorngv ninh mbuo baac baac gorngv fai caqv-bouc gorngv, fai laaix haaix nyungc gorngv mbuo mv hiuv, mv baac mbuo haiz muangx liemh joux waac haiz hnyouv mv benx yiem. M'dauh mienh naaic za'gengh hnangv nor fai ni? Aav, ninh buatc yie naaic hnangv nor fai ni? Mbuo daaih daaih hnamv camv nzengc nyei saah. Weic naaiv mbuo gorngv waac mbuo mv zeiz la'guaih gorngv, oix zuqc hnamv ndaangc cingx daaih manc-manc gorngv. Haaix joux mbuo hnamv liuz, gorngv cuotv mingh yaac mv maaih hnyouv mueiz, maiv dungx gorngv aqv. Naaiv se aqc duqv lorz doic nyei mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo yaac mv nangc haiz maaih za'gengh haaix nyungc kuv doic. Aengx maaih yietc nyungc, mv nyungc mienh se dongh waac maiv laengz dorngc. Haaix nyungc yaac baac, ninh kungx hnamv daaih, ninh naaic horpc nzengc, ninh mv maaih dorngx dorngc. Zoux haaix nyungc sic yaac baac kungx ceng jienv ganh nyei haaix baac buang. Ceng haaix baac buang nyei mienh naaic yiem haaix yaac baac mbuo muangx duqv youx, muangx duqv kouv. Ziex nzunc haiz nzaeng yaac, haaix jangx nzaeng liuz mbuo ganh yaac zaanc nzengc nyei waac. Mv nyungc mienh naaiv ninh mv laengz dorngc, haaix nyungc yaac baac ninh hnamv daaih zeiz nyei horpc aqv nor, mienh gorngv mv zeiz ninh yaac mv muangx aqv. Mienh gorngv dorngc ninh yaac gorngv maiv dorngc. Mienh gorngv daaih ninh gorngv maiv daaih, mienh gorngv mingh ninh gorngv maiv zeiz mingh. Dongh mv nyungc mienh naaiv maiv laengz dorngc nyei mienh, mv nyungc mienh mv baac aqc duqv maaih doic nyei. Mbuo mienh aah, mv haih gorngv nyungc-nyungc horpc nzengc lorqc. Horpc nzengc mv maaih dorngx dorngc se mv zeiz baamh mienh aqv. Baamh mienh aah, ndongc haaix yaac maaih dorngx dorngc nyei. Mv gunv meih caqv-bouc dorngc fai baac baac zoux dorngc fai nzunc baav mbuo hnamv daaih horpc nyei mv baac ninh mienh buatc se dorngc mi'aqv. Naaiv yaac maaih nyei. Weic naaiv mbuo mienh se maaih dorngc nyei. Da'faanh mienh gorngv mbuo dorngc, mbuo oix zuqc laengz dorngc. Nzunc baav mienh maiv doic gorngv, mv baac da'faanh yie hiuv duqv gorngv yie gorngv dorngc fai yie zoux dorngc, yie ganh oix zuqc laengz, yie ganh oix zuqc nyiemc. Mv zeiz kungx domh nzaeng ngaengc wuov, caengx jienv ndongc haaix yaac ngaengc jienv wuotv jienv mienh. 10 dauh mienh gorngv mbuo dorngc, mbuo ganh gorngv mbuo mv dorngc, mv baac mbuo a'hneiv nyei wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx bun mbuo haih mau, haih wuotv, haih zatv duqv mbuo ganh njiec, mv dungx kungx nzaeng hingh zoux nyungc-nyungc mbuo ganh horpc nzengc kungx mienh dorngc. Naaiv se zoux hoic mbuo sin-hlen nyei mienh haic orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. yietc zungv zuiz-mienh luonx daaih. Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn zuqc daic, weic daaih zuoqc mbuo bun lungh ndiev nyei mienh nzuonx. Yesu Giduc doqc benx baamh mienh, daaih taaih zuiz-mienh zoux dorngc nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv-liouh cuotv weic nzaaux mbuo nyei zuiz, weic lungh ndiev mienh cingx siec ninh ganh nyei maengc. Yesu Giduc maiv se zoux zien jangx. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Duqv yietc liuz maengc oix zuqc duqv siang-yungz jiex. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, weic oix dorh mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh caux jienv Yesu yienx jauv mingh wuov tin-dorngh, haih duqv njien-youh baengh orn yaac liuz yiem wuov. Yesu Giduc maiv se zoux zien jauv. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Duqv yietc liuz maengc oix zuqc duqv siang-yungz jiex. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, weic oix dorh mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh caux jienv Yesu yietc jauv mingh wuov tin-dorngh, haih duqv njien-youh baengh orn yietc liuz yiem wuov. Mienh muoz-doic, mbuo muangx liuz nzung liuz mbuo gorngv taux dongh haaix nyungc mienh mbuo maiv haih jiu doic lauh. Jang mbuo gorngv jiex daaih orqc, duqv biei biaa nyungc gorngv taux douh ganh hnangv, fai kungx oix maaih hnyouv mauv mienh nyei ga'naaiv, maiv ziepc zuoqv, gorngv haaix nyungc yaac daanc duix mbuo nyei nzuih cuotv, ga'qiex hlo, mv muangx mienh, zoux haaix nyungc yaac oix mbuo ganh hingh, mbuo ganh horpc, dorngc mbuo yaac mv laengz dorngc. Naaiv se benx a'duqv caux nyei mienh. Aengx maaih yietc nyungc se maiv oix muangx mienh. Mbuo mv muangx mienh corc mv gaux, mbuo kungx oix bun mienh muangx mbuo hnangv. Dongz sin gorngv waac mienh zungv maiv maaih ziangh hoc gorngv, kungx mbuo ganh nzaeng caangv gorngv nzengc. Maaih haaix nyungc yaac baac mienh yietv jiez gorn gorngv deix wuov bung ndau, mbuo ziouc huaang huaang zaangh zaang nyei gorngv mbuo nyei jauv aqv. Naaiv bun cing gorngv mbuo maiv oix muangx mienh, mv baac mbuo oix aapv mienh muangx mbuo. Hnangv nor, naaiv maiv maaih haaix dauh caux duqv mbuo jorm, weic zuqc ninh mbuo oix gorngv haaix nyungc yaac mv duqv gorngv, oix mienh muangx deix ninh mbuo yaac maiv mienh muangx. Mbuo mienh naaic mbuo oix zuqc maaih doix-dangc nyei wuov nyungc eix leiz. Maaih ziangh hoc mbuo oix gorngv, oix gorngv weic bun mienh hiuv taux mbuo nyei jauv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc muangx mienh fai oix zuqc naaic mienh. Dauh dauh mienh qiemx zuqc gorngv, yaac qiemx zuqc mienh muangx mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv mbuox mienh, bun mienh muangx mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc naaic mienh, bun mienh gorngv liuz mbuo muangx mienh. Naaiv benx yietc nyungc laanh tengx orn hnyouv, zoux bun laanh nyei hnyouv kuh yiem se mbuo laanh muangx laanh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc laanh muangx laanh, mv dungx kungx hnamv taux mbuo ganh hnangv orqc. Aengx maaih yietc nyungc se, mv nyungc mienh se zanc-zanc oix nzaeng jaax. Maaih mueiz mouc mueiz haaix zanc yaac oix nzaeng jienv jaax. Da'faanh duqv nzaeng jienv jaax nor, haaix jangx ninh mengh hlo, ninh mengh dauh longx haic, haaix jangx ninh banh zeic longx haic, haaix jangx ninh guai gau, cong-mengh longx gau mv fiungc aqv. Dongh mv nyungc mienh naaiv, haaix zanc nzaeng jaax qiex yaac mbui, ninh yaac mv muangx haaix nyungc, ninh mv muangx haaix dauh. Ninh daaih gorngv jienv ninh nyei mingh hnangv. Mienh gorngv haaix nyungc yaac baac ninh hnangv haaix nor, ninh daaih gorngv jienv ninh mingh lortc lortc biaih biaih nyei gorngv jienv ninh nyei mingh. Haaix zanc duqv nzaeng jaax naaiv, ninh haih haaix jangx duqv mengh haic wuov nyungc mienh wuov. Dongh nyungc mienh yaac aqc duqv maaih doic. Maaih yaac mv maaih haaix dauh yietc liuz haih caux ninh. Aengx maaih yietc nyungc se maiv oix tengx mienh, liuz yaac kungx oix huotv mienh, oix gorngv doqc mienh. Zoux haaix nyungc yaac baac, da'faanh yaac zuqc ndortv dien qaqv, guangc dien ziangh hoc, fai siev dien haaix nyungc nor, mv nyungc mienh ninh maiv oix. Ninh siev mv duqv, ninh gengh hnyouv hepc nyei. Ninh maiv tengx mienh corc mv gau, ninh zoux haaix nyungc yaac baac ninh kungx oix lorz jauv huotv mienh, lorz jauv gorngv doqc mienh. Da'faanh buatc mienh ca'bouc dorngc dien haaix nyungc, buatc mienh ca'bouc maaih dien haaix nyungc, ninh bangh naaic gaanv jienv gorngv, gaanv jienv faan, gaanv jienv gorngv doqc mienh. Naaiv se benx aqc duqv caux nyei mienh orqc. Aengx maaih yietc nyungc se maiv kangv siev haaix nyungc bun mienh, mv baac kungx oix duqv hnangv. Dongh nyungc mienh naaiv mbuo caux ninh mbuo naaic gengh maaih mbu'ziex ninh mbuo haih hutv duqv nzengc nyei, mv baac ninh ganh siev mv duqv. Caux haaix nyungc mienh jiu doic mbuo ziouc benx wuov nyungc mienh. Se gorngv mbuo caux zuqc mv deix gorngv jiex daaih nyei mv deix yietc zungv nyei eix leiz nyei mienh zoux doic, mbuo gunv zoux doic gunv kouv. Liuz se gorngv mbuo gorngv taux fatv deix nyei mienh, se gorngv mbuo i hmuangv mienh, mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, mbuo hnangv haaix nor haih juangc jienv yiem duqv njiec? Simv duqv nqoi nor mbuo oix simv, simv pien, simv nqoi mingh. Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv mbuo oix zuqc ginv caux nyei oc. Mienh mv zeiz la'guaih haaix dauh yaac caux jienv mingh. Mbuo oix zuqc guai maaih cong-mengh haih ginv mienh. Haaix dauh mienh horpc zuqc zoux doic, haaix dauh mienh mbuo horpc zuqc simv nqoi. Ging-Sou gorngv taux haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh nyei mienh aqv. Mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Ging-Sou aengx gorngv, mbuo caux haaix nyungc mienh camv, dieh hnoi mbuo ziouc haih hnangv wuov nyungc mienh. Mbuo ziouc caux ninh mbuo fih hnangv nzengc. Caux mingh caux daaih, mv maaih dorngx dongh waac caeqv duqv cuotv gorngv, mv dauh mv gunv ninh zuoqc nyei caux mv dauh zuoqc nyei mv baac ninh ganh nyungc eix leiz, ninh caux wuov dauh mv fih hnangv. Ninh maanc-maanc nyungc baav mbuo ziouc haih zuotc nyungc daaih. Mbuo caux mienh yiem, nzunc baav mbuo ganh nyei mienh, nzunc baav mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mv gunv mienh yaac zeiz oix mbuo zoux longx, mbuo ganh nyei hmuangv doic ninh mbuo yaac bun mbuo zoux longx. Mbuo ganh mbuo yaac qiemx zuqc mienh zoux longx bun mbuo. Mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic bun mienh duqv longx, zoux nyungc-nyungc weic bun mienh duqv ceix jiez daaih, zoux nyungc-nyungc weic bun mienh buatc gorngv, mv dauh mienh naaiv se benx haaix nyungc mienh? Benx dongh waac Ziouv nyei mienh fai? Benx ninh ganh nyei eix leiz fai? Lengc jeiv nyei mbuo sienx Ziouv nyei mienh aac, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc jangx jienv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic aengv mingh taux mbuo nyei Ziouv. Aav dangh mienh yietv buatc mbuo zoux nyei sic, buatc mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo ziouc haih gorngv, Ov, naaic ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh aqv. Ninh guanh mienh naaic dongh ninh mbuo sienx Yesu wuov guanh mienh aqv. Mbuo zoux oix zuqc bun mienh ceng mbuo nyei Ziouv, mv zeiz zoux daaih bun mienh daanh mbuo nyei Ziouv. Mv dungx bun hnangv Ging-Sou gorngv taux, mienh daanh yie se laaix meih mbuo. Se gorngv hnangv nor se benx zoux bun Ziouv baaic hmien haic. Tov Ziouv tengx meih mbuo yaac tengx yie fih hnangv nyei, bun mbuo lomh nzoih maaih maengc benx hnangv hlieqv maac nor, haih baeng duqv mienh daaih nitv Ziouv, baeng duqv mienh daaih caux mbuo benx kuv doic, bun mbuo nyei maengc ziangh jienv naaiv seix zaangc yiem haaix norm dorngx yaac baac ceix duqv zuqc mienh. Yiem yuoqv nyei dorngx, deic-bung-haaz nyei dorngx, mbuo hnangv yietc diuh ndiangx, domh ndiangx dongh waac maaih normh nyiemz nyei. Haaix dauh daaih taux yaac bingx duqv laangh. Haaix dauh daaih taux zueiz jienv ndiangx-ndiev yaac duqv hitv kuonx, duqv bueix njormh. Mv zeiz daaih taux daaih haaix jangx ndau dongz nor, haaix jangx deic-bung-haaz nor, zoux bun mienh mv oix nitv mbuo, mienh oix gunv zoux gunv mingh go. Tov Ziouv tengx meih, tengx yie, yaac tengx mbuo lomh nzoih fih hnangv nyei oc. Ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. nyei hnoi, longc nzoih daaih naaiv juangc jienv ceng Ziouv, longc nzengc mbuo nyei sing qiex caux mbuo nyei hnyouv ceng zaangc Diex, bun Ziouv nyei mbuox gengh duqv njang-laangc. Ih hnoi bun mbuo longc nzoih a'hneiv, dorh sin caux hnyouv fongc horc bun Ziouv. Jiex daaih haaix nyungc nzaic zingh corc maaih guon hnyouv yiem mbuo nyei maengc, tov Ziouv torngv nzaanx yiem mbuo loz-hnoi. Baaux nzung ceng lungh zaangc Diex caux mbuo nyei sing qiex, benx hungh siou ndaangc nyei bun Ziouv. Yiem mbuo tin-dorngh Ziouv maaih njang-laangc yaac gengh maiv mengh. Yiem lungh yiem ndau nyungc-nyungc maiv ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Tov Ziouv nyei en ziex jienv dauh dauh, yietc hnyangx taux daauh maiv maaih la'nyauv. Ziouv oix ziux gouv jienv mbuo loz-loz faix-faix yiem Ziouv nyei, duqv zipv baengh orn jiex mingh wuov douc. Baaux nzung ceng lungh zaangc Diex caux mbuo nyei sing qiex, benx hungh siou ndaangc nyei bun Ziouv. Yiem mbuo tin-dorngh Ziouv maaih njang-laangc yaac gengh maiv mengh. Yiem lungh yiem ndau nyungc-nyungc maiv ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Tov Ziouv nyei en ziex jienv dauh dauh, yietc hnyangx taux daauh maiv maaih la'nyauv. Ziouv oix ziux gouv jienv mbuo loz-loz faix-faix yiem Ziouv nyei, duqv zipv baengh orn jiex mingh wuov douc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.